Imodzi mwa nkhani yathu yochititsa chidwi ya lero ndi ya oyimba otchuka ku America amene zina lake ali Jay-Z. Jay-Z zina lake lakubadwa ndi Sean Carter. Ndifukwa chani nkhani ya lero tili kamba za Jay-Z. Nkhani ya Jay-Z ikubwera pochokera pa nkhani zomwe zakhala zochitika mbuyo monsemu za P Diddy. Kutheka kuti ambiri mwa inu mwazimva nkhani za P Diddy. Tipanga video ine yofotokoza kuti zimene zinakhala bwanji, koma lero tikufuna tifotokoze kuti Jay-Z zankhoza bwanji nkhani za P Diddy. Mbuyo monsemu anthu amene amazisata akudziwa kuti P Diddy ndi Jay-Z ndi anthu oti ali pachenzake kuyambira kalekale. Anthu ona kuti akhala kupangira business limodzi. Ndi anthu ona kuti amaonedwa malo amodzi nthawi zambiri. Ndi P Diddy atabwera milandu yake ija, anthu anakayikira kuti nkhani zimene zikuyenaso kunkhuza Jay-Z chifukwa kuti zinthu zambiri anthu amapangira limodzi. Ndezikuoneka kuti anthu wasamanama ndithu mphekeserawo chifukwa wiki yatha yomweyi ndi pamene ino kwatuluka chikalata chosumiridwa Jay-Z ku nkhani zokuti zikunkhuza zomwe zimachitika limodzi ndi P Diddy. Koma nkhani ya Jay-Z kusiyana pang'ono ndi P Diddy chifukwa chani iyeyu asumiridwa timati civil lawsuit pamene P Diddy anasumiridwa criminal lawsuit. Zimenezi ku America kumasiyana, milandu ilipo magulu awiri, kumakhala wina wa civil wina umakhala wa criminal. Wa criminal ndi umene amakusaka apolisi, ndi umene anali nawo P Diddy. Pamene umene ali nawo Jay-Z umenewo ndi civil lawsuit. Umene umatchulidwa civil lawsuit kuthandiza kuti kwa kwenikweni umakhala kuti munthu amene analakwiridwayo akungofuna ndalama, akuti ino mumpase ndalama munthu amene kuti amunandilakwira amwene ndipase nekena kake. So zimene zizi tikumbukire kuti zakhalanso zikuwachitikira oyimba otchuka ambiri. Michael Jackson zinamchitikira zimenezo ndi amapanga ndithu. Michael Jackson anasumidwa ndi mabanja, iyayi mwana wanga mwampasa mimba, iyayi mwana wanga munapanga naye zosayenera ali mwana, ndi umalipira ndalama mpaka kuti Michael Jackson analipira mpaka 23 million. Ndi zinamusaukisa ndithu. Ndi Jay-Z chifukwa ni malo ya akulu amuza kuti ya akulu musayerekeze kulipira ndalama zimenezi. Anthu akuyipitsirani mbiri, mukapereka ndalama izi zimamveka kuti anapereka ndalama nanthu amakanga ndimukubisa china chake. Ndi inu ngati mukuzona ndosalakwa auze anthu abwere poyera akasume criminal atisake apolisi abwere chifukwa kuti amene wasumayo wazibisa zina lake sakufuna atulukire. Munthu amene akumunena kuti Jay-Z nkhani imene ilipo apa ndiona kuti akuti Jay-Z anapanga zimene amapanga P Diddy zija ndi nsikana wachichepere. Akuti penepo anali Jay-Z ndi P Diddy malo amodzi. Nsikana yanamwitana kumapati awo aja basi Jay-Z kupanga zimene akufunazo. Nsikana ndi zaka 13 akuti zakubadwa. Kenako kuthana kubwera swa P Diddy kupanga chimodzimodzi. Nsikana uja akuti zimene zakhala zikusausa moyo wake wonse. Ndi pali maumboni ona kuti atathawa kupate kumpaka naita choka chothawa. Anthu akuoneka kuti ampanirira kwambiri. Mulandu koma unachitika akuti 20 years ago. Akuti zinachitika 2003. Ndikalekale ndithu. Ndi zimene munthu anakulaso panopa ndi paja kuti mulandu suwola. Pamene kutulukira poyera kumapangidwa ake. Ndiye pamene pani nkhani imene zilili maloya ake anena kuti ife zimene zonse tikupanga ngati pali mulandu tulukirani poyera. Munene mulandu tipite mu koti. Ndi anthu akuopa sinanga akuti ana Jay-Z wasona anthu okuti ndi opserako. Ndi maloya ali ndi anthu ndakuti mpaka zimaveka kuti olo amuzindikira okha nsikana amene wasuma zimenezoyo, kumazungulira nyumba yake, kumazungulira ku nyumba kwa loya amene amapanga zimenezi. Loya amene iyi azimaveka kuti ndi amenenso anayikoka nkhambiri nkhani ya P Diddy. Ndi ananena zona kuti iye ayesesa kuti nkhani maserebu onse yakhuze ndithu. Ndi akungokwanirisa lemba ya zimene analonjeza mbuyo monsemu. Ndi akuti iyeyu loya amene iyi akuona kuti anthu akumazamuyendera kumampanga investigate. Ndi akuona ngati Jay-Z zimene ndi njira imodzi waopsezera kuti mwina anthuwa nkhani ayisiye. Komano iwo akuona kuti atisalekeza pamenepo. Koma yesu Jay-Z wanena kuti yahi ngati pali mulandu tiye tipangeniza mulandu tisapange za nseri yayi. Chifukwa pepo ndiyipitsira mbiri ndi mulandu ukhale poyera kuti anthu aziona ziwa choona chenicheni. Ndi mene zilili nkhani ya Jay-Z connected to
P Diddy ndi mmene zikukhalira ndithu ku America. If anything ndikhati kuuza nefapa zangoyamba ndithu nkhani imeneyi tikhulupira kuti bweranso kuzanena kuti nkhani imeneyo ili pati. Ngati mwamva zoona kuti Jay-Z nkhani imene zikunkhuza nkhani yake inayenda choncho. Mongonena moyipulapo kwa amene sakuziwa kuti P Diddy kodi nkhani zake zinakhala bwanji. P Diddy akunenedwa kuti akuti milandu imene anapanga atakukhala moyo wake wonse ku prison pa mulandu umene amawutchula kuti like telling ndi kuti amene makhala a set of illegal activities timakhala ndi milandu tilipo tingapo tomwe cholinga chake iti milandu timachitidwa for the sake of kupanga ma profit ya zinthu zina zake ma business. Tilekeze munthu mapanga business ndi paise ndo kuti mapanga kuopseza anthu kumenya anthu kukapangidwa involve zinthu za illegal kwambiri for the sake of kuti zimene zozo zimakuthandizira business yako. Khangati kuti sikuti mapanga milandu yokuti for the sake of kuti ndiwe chifamba no, koma business yako yo ndili ma activity tingapo timene kuti ichitike zikupangidwa consider kuti ndi zinthu za illegal. Kotero P Diddy akupangidwa accused of milandu imene takumpangisa kuti akhale ku mndende moyo wake wonse. Mlandu wina umene chifa milandu ilipo yochuluka. Milandu ina imene ali nayo yakuti umenewu ndi wa trafficking. Imenewu ndi mlandu umene utakunkwanisa zaka 15. Imene ndi sex trafficking mawu amene wena kuti madumpha chifa kuti amakhala kuti amanedwa kuti ndolesedwa. Ngati spelling mazi wa sex trafficking umene akuti anali involved nkula amene mlandu imene yomwe itakumpangisa kuti akhale zaka 15 kundende. Amene mlandu wina umene ali nawo ndi wa akuti amapanga transportation asikana oyenda umene utakufika nazo zaka 10 ali mundende atapezeka olakwa amenepo akuti amapereka ma transportation kwa asikana oyenda siku zoti zimene zimadani for sinanga milandu ili mkhotibe ndisi zimakhala specifically. So iye yanamangidwa pa 18 September chaka chomwe chino 2024 koma mlandu wake mkhoti ulowa pa 5 May 2025. Tayenseyi wangomangidwa sanapezedwe olakwa ndithu milandu ikungonjikana ife amakhala ndi kuti akutolera kwanza thuku zinthu zimatero ndithu ndezi kumveka zokuti iyeyo akuti wapempha chikalata chopempha maloya ake ati kupempha kumeneku amafuna kuti anapempha zinthu zingapo koma chimene chaloledwa ndi chimodzi. Anapempha kuti akwanise kukhala ndi laptop ndi amuloleza kuti atokhala ndi laptop mundendemu koma ndiye kuti sangayuze internet. Akuti laptop yafuna kuti azikonzekera mlandu wake kuti sinangati ufulu ziteteza ndi laptop imuthandizira zimenezi ndo apasidwa laptop. Anapemphanso akuti iyeyo amafuna kuti akamazapita ku mulandu azakhale kuti sanamangidwe imene amamangidwira anthu omangidwa m'mapazi mosemu macheni atanzungulira naona kuti ande pempho limenelo alikana akhoti amanena kuti iye amafunisisa kuti akhoti asazaonekera atamangidwa iyayi kwambiri mmene zimakhalira. So akhoti akana angompasa laptop yokhayi yetu ndi mmene zilili kuli milandu ina ikumveka zona kuti amapanga zosayenera ndi anyamata anzake a lot kwa amene amazisata zilipo zambiri. Kwa ena amene samaziwa milandu imene nkulu amene iye akulimbidwa ndi imene yomwe yampangisa kuti nkhuse nzake Jay-Z. Ndi milandu imene Jay-Z ikumukhuzayi imene akulimbidwa yakunena kuti ndi imodzi mwa milandu imene P Diddy ali nayo mkatikati imene mumu awati manena ndi zilango zimene angakwanise kulandi atapezeka olakwa koma ndinalinso njira yongoti muziwe kuti ni milandu itiyo imene munthu amene akulimbana naye kuti muziwe kuti mulandu woti waukulu bwanji. Ndiyeno tikhati kuuzana kuti zikuti bwanji zambiri zikuchitika ndipo zambiri zikhala zikutani zikuchitika. So ndi bwino kumasatanso kuti news za maiko ena zikuti bwanji kupangira kuti zakukhotizo bwino wako maziwa mopewa kuti kodi uso nali mulandu eti chifoti zinazo anthu samaziwa kuti ni milandu. Ndo video ntoro zaje na P Diddy ku America kumene koni nzake Jay-Z. Koma Jay-Z tunena pano adakali ku nyumba ndithu pamene nzake yana mwachitokosi kudikira mulandu we mkhoti pa 5 May. Tiye ndizikhala limodzi pa makosa na news lumpa pamene tizikhala kuuzani ndi kusanthula nkhani zitali zimene zikuchitika m'dziko muno zomwe ino ungakhale nazo chidwi.